ассалаумағалейкум жеңгесіндермен бірге оркей жігіттер, сіздерге көп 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 рахмет жігіттер. Осындай 3000-нан астам лайк, 20000-нан астам просмотр жинап бергендерің үшін жігіттер, қолдап жатқандарың үшін менің еңбегімді сіздерге көп көп рахмет жігіттер. Сіздер қолдай беретін болсаңыздар, мен роликте де шығара беретін боламын. Бұл видеода енді өздерің көріп тұрғандарыңыздай, өздерің атынан көріп тұрғандарыңыздай, біз админге рейд жасадық. Менің ойымша жесткий ролик болды деген ойдамын жігіттер. Сіздердің қолдауларың қалды, тек лайк пен комментарийін ұмытпаймыз жігіттер. Давайте кеттік роликке. Hey, ассалаумағалейкум достар, сіздермен бірге OrkGG. Біз расты жалғастыратын боламыз, жесткий рейдтер жалғастыратын боламыз. Менің қасымда қазір Малиду. Hey, ассалаумағалейкум достар. Жеке өздерің көріп тұрғандарыңыздай, новогодний, да, новогодний. Біз бүгін Hero Rust деген серверден, мен қазір данный момент новый сервер жігіттер. Ойлайды шығарсыңдар жігіттер, әр серверге көше бересіңдер. Ну просто жігіттер, біз әр серверге нешін көше береміз, потому что әр жақта әртүрлі контент болады, сол үшін әр жақта боламыз. Жеке өздерің көріп тұрғандарыңыздай, бұл енді бұл үлкен үй, үлкен үй. Бұл қаяқтан алдыңыз десеңіздер, бұл үйді негізі біз рейд жасаған болатынбыз. Ол Марленнің видеосында көретін боласыңдар жігіттер. Марленнің видеосында біз осы үйге рейд жасадық и потом осы үйдегі ресурстардың бәрін өзімізге алып алдық та, потому что өзімізге ұнап қалды. Сіздерге көрсетіп кетейін жігіттер, міне осындай ресурс таптық. Осы үйден замыққа сыртын көрсететін боламын жеке сендерге. Бұндай үйді таптық и сосын кеткіміз келген жоқ, осы үйді өзімізге алып алдық. Марленде болады и потом содан кейін екінші жасы менде қазір. Бұнда алдында жігіттер, біз осы серверді ойнап жатқан кезде осы сервердің админіне мен кәдімгідей қошым келді, потому что бұл сервердің админі жігіттер кәдімгі біз сияқты адам құсап ойнайды да. Кәдімгі бізбен бірге атсайық деп неше рет шақырды, мені рейдетің деп шақырды, бірақ ол адамның үйін таба алмадық. Біз типа айтты, өздерің тауып алың деді да, өздерің тауып алың, сосын маған рейд істетін боласыңдар деді. Біз ол админнің үйін таптық чеги. Қазір сол админнің үйіне жап жаңа тауып алдық. Картаны айналып жүрген кезде біз үй іздеп жүрдік, рейд жасайтын үй іздеп жүрдік и сосын кімнің жа админнің үйіне кездесіп қалдық ғой. Ішім айтқанда жесткий ғой анау жігіттер, кәдімгідей жесткий. Бронированный стенка ғой ана, бронированный болғанда тройной броня ғой жігіттер, тройной жігіттер. Міне сіздерге үйді көрсетіп кетейін жігіттер, міне сіздерге көрсетіп кетейін жігіттер, міне мынандай деңгейлі замық қой. Бітік онда, не де болса жаңағы админнің үй жағына барайық жігіттер, сол кезде кәдімгі кездесеміз ғой. Видеоның демеушісі 1x букмекерлік орталығы, ол жақта ең үлкен коэффициенттер, ең де шығарылым жігіттер. Сіздерге 35 мыңға дейін менің артымнан барсаңыздар бонус бар. Промокод пен ссылкасын описанияға қалдыратын боламын жеке. Так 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 жігіттер, біз жақындап келе жатырмық, админнің үй жағына жақындап келе жатырмық. Так, ол деген мана чатқа жазып жатқан, че там жеке қайдасыңдар деп орысшада енді. Так, опам немене алдымыз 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 алдымыз. Ауля ауля, көшеге тоқтайсақ, көшеге тоқтайсақ. Тоқта тоқта тоқта, аналарда деген снайперлер бар, снайпер бар, яре. Пешкілер жанып тұрғанына қарағанда, пешкілер жанып тұр аналардың. Адам бар, адам бар, адам бар, иә. Онлайн, онлайн. Татыр, мен корректпен бір қарап шығайын жеге. Яре үйлерінде адам бар. Пешкілер жанып тұрса жігіттер, олар деген яре үйлерінде адам болады. Қараң жеге, мынандай үйге деген біздің күшіміз жете ма? МВК, кілең МВК жігіттер. Жету керек, жету керек. Натури админнің үйі ғой мынау деген. Үйінде үшінші этажында, үшінші этажында екі адам жүр. Екі адам жүр. Тиха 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 тиха. Бірінші барып алу керек, бізді жақындатпай қалады ғой. Ойбай ойбай ойбай, біз көріп қалған сияқты. Атып отыр, атып отыр. Так, сен отвлекать етсеңші, мен нағапталмен барайын. Давай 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 давай, бара бер, бара бер, бара бер. Так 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 так. Окей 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 окей. Жеги, нағапталмен тезірек тезірек, мына көріп қалмасын. Давай давай, отвлекать ет, отвлекать ет. Марлен, Марлен, давай делай делай делай. Екі вышка, мына қараңдар жігіттер, кәдімгі натури үй салып қойған ғой мыналар деген. Так, мен қолыма автоматымды алайын, ату алдымнан шығып қалып жүрер. Так так так, үшеу ма? Айттым ғой, айттым ғой, олар үйінде бар, қасында достарын тарттырып алған болып тұр, алдында бір өзі ойнап жүреді ғой. Так, менде он сешка көп жеге, аналар атып тұр. Так, мынақтар жара беремін мен. Марлен, тартыла бер маған. Мынақтан жара беремін. Так, опа опа опа, хорош хорош, найс. Рейд пошел, рейд пошел. Так, тихо. Үйінің ішінде, үйінің ішінде әлі. Сыртын. Все, все, все. О, красава. Найс, найс. Сонда тартып, нағапталына. Так. Так, тихо, тихо. Кеттік. Есігін жарамыз ба? Тихо, тихо. Тар, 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 тар. Сыртында, сыртында адам болуы мүмкін. Терезе? Блин, голову өрдім біреуінің. Хорош.
Походу құлатып жадым ау деймін. Походу құлатып жадым ау деймін. Так, ракетамен жер жүрек па? Е, құлатып жаған екен, құлатып жаған екен. Давай, давай, ракета. Ракета, ракета бердім біреуге. Ішіне бір жүргенсің ғой. Так. Так, на есіктен, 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 есіктен жігіттер қапталдарында. Қапталдарында не вариант, не вариант налардың. Потому что қараңда жігіттер. Неше буферка орнады деген. Ресурс кетеді ана жерде. Слишком көп ресурс кетеді. Найс. Ойбай, ойбай. Ойбай, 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 тик пит, тик пит, тик пит, сишка тик пит. На қапталдарында МВК бар. Тағы МВК есік, тағы МВК есік. Так, неше, неше сишка на МВК есікке тұрды. Пас, пас. Так, төртеу ғой да? Жақсы. Емделе алайыншы ма? Окей, окей, окей. Көрінбей тұр аналарға. Так, окноларына, окносына бір не беріп жүрейінші ракета. Ой, на. Тегіздің жамбы. На. Опа, походу. Өлтірген сияқтын мен бар оны. Тағы. Е, алдымда мен, алдымда несінен есігінің терезесінен қарап тұр маған, прикинь. Әне, әне. Гол өрдім, гол өрдім. Қашып кетті, походу. Жар, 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 жар. Ракетамен жіберу керек. Мен сишка беретін есіктеріне. Әне, тағы, тағы анау. Ракета өте ме екен? Не істеп алған? Хил түсті алған, жеге хил түсті алған анау. Ой, өлтірдім. Хорош. Походу. Так, тар, тар. Мен басына корректпен беріп жіберейінші. Көрінбей тұр, көрінбей тұр. Тағы есік. Тағы есік. Тағы есік. Есік, есік көп па дедің ғой оларда. Не деген меншіктер, админнің үйі болғаннан кейін, бұған админ деген смело алады заттарын бесплатно. Хорош. Смело алады, поэтому бұған деген без разница ғой. Сындырдым. Сындырдым. Красава. Гантрап тұр. Гантрап тұр, ойла, ойла, ойла. Кел, жатса. Жатса, жатса, жатса. Жатса, жатса. Так. Има, ещё заборка ещё, прикинь. Бәрі гаражкалар көп. Так, бір адам түбір тұрып жатыр. Так, тихо. Ей, налардың. Тихо. Бірдеңе дауыс шығып отыр. Ашатыр. Неметін түрел. Қайсы қайсы? Огнемет, огнемет. Жар, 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 жар. Ей, адам, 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 адам ішінде, адам. Се, се, се. Бердім, кет, кет бердім. Походу өлтірдім ғой деймін, оғымды қалды мен. Қаш, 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 қаш. Кима. Так, мен ракетамен бер жерім ка басына. На. О, сынды. Походу сынды, бірдеңе сынды. Өлді, өлді, өлді. Өлді ма? Найс, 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 найс. Огнеметті жартса. Так, мына қапталдардағы налар жабар, жар, жар, жар. Бұлай тұр, бұлай тұр. Түрел тұр мына жерде. Бармайық қой, бармайық қой, бармайық қой. Тұр, ауайлаш, бір-бірлеп, бір-бірлеп бармаш. Наларды жарайықшы. Наларды жарайықшы. Яры өшелерде бірдеңе бар. Мылтықтарына пока мән бермей, мән бермей, мән бермей. Әнші шығып жатыр аналар, юкпен түсіп жатыр. Но просто бар ғой мына жер үсті деген ашық қалды да, просто олар үстімізден келуі де мүмкін бар ғой даже. Но има, мен лестница алып едім мен мана. Лестница алмадым ба не? Мәссаған. Марли, сенде лестница бар ма? Просто мына жерге шыға алмаймыз, қара. Бар, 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 қазір. Окей, окей, болды, понял, понял, бой. Ауля, сишка, сишка, Марли. Ой, мен. Өлмей, өлмей, өлмей. Окей, окей. Мен тоғыз жүргізіп қойғаннан қарай. Не жүрсек болған олар? Так. Окей, окей. Ух, ё-моё. Неше сишка қойдым мен? Адам бар ма? Огнемет түрел? О, маған сай деп тұр. Ойбай, ойбай. Так. Е, ол жоқ. Ена топ. Жарватын, жарватын. А, топливо жоқ па? Иә, ішінде там жоқ. О, тупойлар топливо салмаған. Нан сатыл? Дробовиктің пулялары жатыр. Нан жарайық, нан жарайық. Жиге. Натуре, анда-санда енді айқай кетіп қалады. Мыналар. Ой, ема. Екінші этажында ма, үшінші этажында ма, неге шықпай қалды мыналар, ә? Күтір. А? Күтіп отыр ма? Шалмай отыр ол, біз қарап отырып қой просто. А, понял, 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 понял. Ауля, тек үстіңе жабыстырып жібермесін. Так. Так, қаптал, давай, қаптал, тағы да бір түрлі болуы мүмкін. О, бар екен. Гроп. Гроптың іші. О, топ сәт. Найс. Найс, найс. Нан киіп алу керек, нан белгі киіп алу керек. АВМ. Найс. Компоненттерді қара, компоненттер. Ема. Ема, неше калаш жасауға болады мынаяқтан. Старый микросхема бар. Мына тупойларды қара, мына тупойларды киімдердің заттары, мынаның шкафтың ішіне салуды орнын гроптың ішіне салып қойған ғой. Натуре ма. Так, мылтықтардың бәрін алып аламыз. Гантрап тұр екен жерде. Так, окей, окей. Түрел. Анау түрел. Түрел бар ма не еще? Сөйсе. Ух, ё-моё. Ауайлашы, ауайлашы. Жару керек, рай. Так, мен гантрап, гантраптың жаратып. Лесенса қойған жақсы сияқты мен ойымша. Лесенса қойып аталамыз. Так. Давай лесенса қойып. Жоқ. Ах, ё-моё. Ауайлашы. Аталмайды екен біз. Аталмаймыз а? Қай жерде ол түрел? Ар жағында екен, ар жағында. Анау лесенсамен жүгіріп жүр аналар, лесенсамен жүгіріп жүр. Уах, ема. Қара. Қалай, қалай? Жартысымызды түрелге жарып. Түсіп кетеді сол кезде. Аа, давай, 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 давай. Давай, сишка, давай, сишка. Ма, жесткий идея. Сегіз сишка керек. Сегіз сишка? Давай, давай, лақтырым, лақтырым. Так, лақтырым, лақтырым, лақтырым. Ох, ар жаққа лақтырып жібердім мен. Сишка көп, сишка көп. Уах! Найс, найс, найс. Найс, хорош, хорош, Марлен. Жақсы идея.
Так. Так, так. Опа, сынды. Сынды, сынды, сынды. Ауля, ауля. Аналардың үшінде люк бар, тағы, тағы люк бар. Олар жаңа люктен қарап тұр. Ауля. Люк жолтсаған, аналар. Люк жолтсаған. Лесін сөйш, неқа. Ке. Тағы неқта деген. Ана, жабу керек. Ойбай, лесін сөйш, шықты, аналар, сөйш, шықты. Ауля, ауля. Ах, ема! Жар. Си уз Дима си мені өлтіріп тапсың ғой. Йо-майо, жиги. Так, жиги. Дима, мына жақта деген біз лутатып, жетіспеген ғой, прикинь, жігіттер, біз қасымызға пастель қойып қойдық қандай. Кесірттіру үшін да мен шығып лутатыпсам деп. Зат, қараңдар, шкаф құлаптына, прикинь. Шкаф. Йо-майо, алей. What the fuck? Йо-майо. 90,000 сиырып. 5,000 порох, прикинь. Мынау натуре админның үйі мынау, мынау натуре админның үйі, менің екінші этаж деген жігіттер, екінші этажына просто лута ғой. Так, сишкі лақтырып атыр мен. Так, сишкі лақтырып атыр. Нәжігенді лақтырсайық. Нәжігенді лақтырамыз. Анарка шығат қазір, аналар шығат, ауля. Шығат қазір. Үшінші этажда жігіттер аналар деген. Все, жарып атыр. Аның бәрін ату керек мынаны. Так. Анар шықпамыз. Е, атымызды мен қартымды. Даладан кел. Все, қарап тұрым. Так, давай, даланы өлтіріп кетейік шананды. Гөр, рашым. Бүрсетек. Қайда анау? Далада. Қақтан келді анау сонда? Анау қайда? Типа, үстінде көтеріп кеткен да, походу. Міне, үстінде. Үстінде. Все, баратым. А, мыналар, тесіктен шығу жүр аналар деген жағы. Үстінде, ойла. Эй, далада! Құлаптат мен. Мен көтер. Өлтірдім бір өді? Өлтірдім? Көтер. Окей, көтер. Кетім. Так, аналар өлтіріп тастамасын. Көтер отырм. Үсінде жүр. Ей, өлтірмей! Бердім басына. Айда, красава. Албасты өлтірмей. Хорош, сей емделі атырм. Тағы жүр неқта, тағы жүр. Білмей, калашымайды. Ей, ана сен екен қо, ойбай, сен екен қо. Ей, бану, бабов күлі ақтыр. Үйдің ішінде, так, қаз кроваттарын жар жүрім ана, үстінде кроваттар бар ярын. На, онда базука мен, чорт, а, бұрыдың қатсағатсың ма? Қаш. Так, кеттік, сүйгі төлі. Дима, мұрек тарты лут ашылғанын қара. Дима. О май гад, Дима. Йо-мойо. 500 экс, паприки. Йо-мойо, прикиньте, чеки. Афуен. Так. Бір-біру ғат, тұратыр жақсай. Ана, үсінде жүгір жүрі. Үсінде жүгір жүрі, тұратыр мен. Ракета қарайтын жатым жоқ. Дағыда бір жүгір жүрі. Тиха. Дағыда бір жүгір жүрі. Дағыда бір жүгір жүрі. Найс. Хорош. Делай. Алдым да мен. Құлаттым. Өлдірдік, кет. Құлаттым. Найс. Тұрт екісін алып сайын, албасты. Нейс! Ема, кәм, сен кәм жұз көріп жұрғаны? Нағыры. Емай! Мұна! Нағыры нәді нөйін. Жауым! О май гааааа! Просто! Нағыры. Ема, неше разырым, но неше сышка! Емайо! Так, тиха. Ишінші тажын, көтеріп көрекші, мен хилюсь. Тиха, татыр. Қарап көрейм бе? Ала, жазып атыры. Ауля, далада жүгір жаналар. Ма, на жақты қалай қашамыз енді бізе? А? Так, даланы қарап тұрм. Далада жүгір жүр. Далаға шық бөрем мен. Мен шықтың бүрттін жүр, қорқып тұрм, аналар. Далада жүгін сәк. Атыстырыл үшін әңгі өтер. Давай, баратын. Мен сүндем, енді сүндем. Құрын өлтірдім, нәрде. Окей. Ема, жеге, неше тұрып жатыр, неше кровать қойып саған олар. Не, ескілен алмас. Так, тиха, қапталымызда тағы бір жүгір жүр. Қапталымызда забор. Ей, да. Құлаттым. Өлтіріп тұрдым. Красава. Ох, йо-майо, мыналар деген далаға шығып кетті ғой. Қайтадан тірілу керек. Бәрін. Кроваттарын жартсақшы. Так. Бір өтірілді. Солай ма? Базукамен жара берем. Ауля, сен жар жүрмей. Ема, мен аста түсіп кеттім. Ай, ема. Жаратым кроваттарын. Ема, трупында пулемет тұр жатыр оңналардың, прикине. Ема. Ема, натуриума дедім оңналары. Ох, ема, ема. Анжерде ресурс көрмейді.
Неше жарылсылардың бәрі үйге тасу керек болып тұр ғой. Так, бәрі спальниктерін жардым ғой да? Замығымыз ғой ма? Так. Найс, найс, хорош. Хорош. Има, джи, мына кәм қолым қалтырап тұр ғой. Менің алдыңғы рейтім бар ғой. Шешкі, жүз. Алдыңғы рейтім сияқты болып тұр ғой жеген мынау деген. Неше зат біз деген әр рейт сайын мынандай ол оккупация айтамыз. Шешкі, ё-ма-ё. Так, давай бетек самый важный заттарды алайық, мыналарды лақтырып тастайық керек еместерді. Взрывчаткаларды алып түсер. Так, аптечкелер пока что. Керек еместер лақтырып тастайық. Керек еместер, керек еместер. Так, мыналарды жігіттер бізге деген шешкі кәм керек болады, потому что біз тағы да рейт жасаймыз. Аналар. Аналардың кроваттарын жарып тастады, мықта деген. Мықта деген жігіттерді ескертіп кетейін, бұл жерде деген. Тапа жоқ. Бұл серверде тапа жоқ, поэтому сол минус. Сол минус болып тұр. А так бізге плюсы қазір мына жерде, потому что біреулерін тапа жасай алмайды. Сол жақсы, сол жақсы. Так. Има, неше мына жерде неше бизапилар жатыр, прикинь? Има. А, неше оқ жатыр. Сешкан алып кеттім мен. Сешкан. Ал, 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 ана оқтардың бәрін алайын мен. Енді үйге барып алу керек. Так, просто просто. Так, мен ракетін неше АВМ жатыр мына жерде. Еманаң бәрін қалай тығызамыз, қалай тығамыз мынаның бәрін. Запас сишка. Менде қазір 150 орты ема. Прикинь, киттіге. Дронмен, дронмен қаш. Так, тағы да. Дрон бар, ёмаля, сен екен ғой. Дрон бар, дрон бар. Дрон бар. Қаш, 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 қаш. Өзіміздің замкымызда. Топливо, топливо, топливо. Топливо, топливо. Иди, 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 қарап кетейін, иди, қарап кетейін. Бар, бар, бар екен, бар екен. Бар ма? Все, все, понял, понял, понял. Кит, кит. Ема, 16 XP-ен ғой қазір. Жиге. Үйге заттарымыз сасы, қайтадан осы жерге тағы да ресурс сасы. И содан кейін тағы да бірінің үйін іздеп тағы да рейд жасайтын боламыз қазір. Кеттік. Так, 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 так. Үйге орек құрсын, үйге орек. Ена. Опа. Мынаны қара. Че за тесік мынау? Мына жақта пешкі тұр, анаң қарай. Мына не? Тиха, тиха. Мыналар мына жақта емес па? Қайсы тұрады? Мына не? Опана, опана. Үңгір ма? Ей, осы мен әр серверде барып, жалпы естідім да, осындай серверлердің ішінде да, көбісі андай, осындай тесіктердің ішіне, осы үңгірлердің ішіне тығылады екен да, строиться етеді екен. Типа адамдар көбісі білмес үшін. Давай бетек, мына рейт үйдің бәрін тасып болғаннан кейін осы жаққа келіп көрмедік па? Гома? Давай, давай, давай. Давай осының ішін аралап көрейік. Чиктерка, осының ішін аралаймыз да. Мүмкін ішінде біреулер болып қалуы мүмкін. Заттар болып қалса бізге де жақсы емес па? Кеттік, онда заттарымызды сасайық, содан кейін барып кездесеміз. Так, так, жиги. Жаңа айтып кеткен үңгірге келдік. Үңгірге келдік. Осы үйді мен осы үңгірді көргім келіп тұр жігіттер. Секіреміз, секіреміз. Менде деген өліп кетпейміз ана жерде. А, сенде зат бар ма? Шприц, шприц бар ма? Мен шприц алғым келіп тұр ойдан. Бар, бар, кет, қазір берем. Жігіттер, біз деген енді осыған аз-маз аз-маз затпен рейдке дайындалып келе жатырмыз енді. Мүмкін ішінде үйлер болып қалар. Үй болып қалса, мыналар мен кәдімгі жаруға дайынмын ғой. Еман, ну кім? Так, қайдан түсеміз? Қайдан түсеміз? Опа. Има. Аяғың сынды ғой кәдімгідей. Так, опа, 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 опа. Опа. Ай, аяғым сынды. Има, жиги. Сол, сол, сол менің де аяғым. Қайырлық болды ғой кәдімгідей жігіттер. Қалай кетеміз? Так, Марлен, сен өзің айт. Бәт. Атау деген мен нақты, нақты білмеймін, мен вообще білмеймін. Қаяққа барамыз, жиги сонда? Былай барып көрейік, мына жерде. Ход бар ма? О, хорош. Айс. Кеттік, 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 жиги. Паркур. Нақты, нақтарда да орындар тұр, қара. Қапталда да да жерлер бар. Оп, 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 опа. Баяда секіре алмайтын едім, жос көміп кеткен. Опа, мынаяқтар. Лесенсі. Ема, джиги деген біз мынандай пещерада мен кіріп көрген жоқпын, бірінші рет жігіттер. А, мына жерде жоқ екен. Басқа жерін қарап көрейік. Так, пока. Опа. Басқа жерін қарап көрейік. Мынаны пешіктілер. Жоқ, бұл тұра беретін сондай. А, өздерінікі ма сондай? А, пешкі. А, понял, понял, понял. Жігіттер, бұл әдей сондай пешкісіз жасақ болған болып тұр ғой. Ойынның өзінен жігіттер, адамдар, адамдар. Жоқ, негізі адамдар да болуы мүмкін ғой. Да? Или ойынның өзі салып қоя ма серверде? Жоқ, жоқ, ойынның өзі салып қоя. А, все, все, все. Понял, понял. Қасымды карта ма? Все, понял, понял. Так, оны не? Так, мен саған ана қарамдар жігіттер. Опана. Блин, нәжім. О, нәжім, мен сол отқан секірмей. Жігіттер, біз мен бір рет пещераға стримде кіріп едім, стримде рейд істедік біреудің үйін пещерада деген. Мен содан кейін білемін да, потому что бұл жақтарда пещерада адамдар строй істедім, содан да білемін. Жігіттер, сіздерге де қызық емес па да, жаңағыдай админның үйін рейдеп тастағаннан кейін еще тағы пещера бар, тағы рейд істетсек біреуді, има. Вообще идеально олар еді, үйінде адам болса. Қайдан нәрсе?
Хоттар қайда мияқта? Үйлер болу керек қой қайда үйлер тұнды? Аржан өріп бірік. Го-го-го. Үйлер болу керек жеге негізі бар ол. Болу керек, болу керек. Полибом болу керек жіктер. Потому что мына жерде деген. Шақты, да? Деген. Ано, невозможно. Но выход шақты ғой. Има, көп іздеп кеттік. Жіктер, давай бетек. Сіздерге скучно болмас үшін үйді іздеп табайықшы. Содан кейін кездесеміз. Ем, айтып тұрғанның өзінде, айтып тұрғанның өзінде кіріп кеткен самаджиге. Ай-ай-ай-ай-ай! Ем, оған қаяққа барамыз, әй, әлі? Баратын жер ор ма? Опа, аяқта тесік-тесік-тесік-тесік-тесік. Ай-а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 й
Так, опа, опа, найс, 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 найс. Ма, свет чахтур, свет чахтур. Ух, ё-моё. Так, тис, кик, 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 опа, она, айттым ба, джиги, ошерлерді үй болат мен, білдім ғо, білдім ғо. Ема, нағапталдарында не бар? Опа, тағы МВК. Но чифа, чисто МВК-дан жасаған үй. Давай. Қатуатыр, қатуатыр менде деген сервер. Жаман қатуатыр, джиги. Мерлиннің, Мерлиннің дауысы қатуатыр, джиги. Нанғара, серверді ғара қалай қатуатыр менде деген. Ема, джиги. Сервер қатуатыр, ракета ұшпайт, нанғара. Так, так, чиктер, менде деген. Жаман лаги олатыр. Жаман лаги олатыр, джиги. Сонда мен жарғым көліп тұр менде. На, опа, сынды, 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 сынды. 5 минут рейд. Рейд қосылып бетті. Тағы МВК. Так, джиги. Ата верек тава, бізді ресурс көп қо. А, е. Так, лайдер. Так, джиги. Менде деген лаги. Менде лаги. Просто. Менде деген интернет қуатыр ма, сонда олатыр. Опа-опа-опа. Бәр, жаман жарылтыр олатыр ма, пешерді. Солғы, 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 джиги. Менде деген жаман лаги олатыр, джиги. Кәдімгі лаги, кәдім. Сервер қатуатыр менде деген жіктер. Кәм, өзерің, өзерің көрт тұрғандарыңыздай. Ма, свет чақ, свет чақ тұрш, свет чақ тұрш. Дәді-дәді. Кәм, жәмен лаги олатыр ма. Так, ат жүрейін тағы. Қарақ бәтейін, қарақ бәтейін. 209 қып екен. 202 тату керек, елі бір елді. Так. Ма? Так, сешкі жарылады. Түрт сешкі жарылады. Нормально. Свет чағы қолын түкетіп әне қа. Жақып тұра бер, свет сені жақып тұра бер. Опа, дайс жарылды. Найс. Бәр, тағы. Тағы МВК қой, ема. Омай. Неше МВК қойып саған о деген? Кеш қамал, сет тұрақты жүрек. Давай, сиха, сихадан давай. Сихадан ұра бер. Так, сихадан. Жо, арғарай ракеттермен кеттік. Так, на онда, тағы. Тек бір өрімізге атып алмайық. Сондай, өз-өзірімізге атып алуға да негізі. Сондай өмізар. Мә, жаман жақсы. Ема, ема, сразы сынды, давай. Сразы сынды, на деген. Так. Опа, лестница, лестница. Тихо, тихо. Все, мутовой. Хорош, мутовой, но. Яқтарда ешіктер бар? Так. Яқта левольвер. Так, надо ататын. Гранатомен. Найс, пистиктер. Яқта деген, ондай қатты емес екен ұлып деген. Опа, пулемет, ондай қатты емес қоям. Пулеметтерді алып аламыз. Найс, дұқсок, мұндайлар. Не интересует чектер, бомжанский, бомжанский. Көпсі пустой. Шкафты не сен. Шкафы қайда? Опа, мне жатыр шкафы. Так, на-на-на. На-на-на, жектер затпятами, затпятам, сразу. Бер жағынан лутать ете алмаймыз ба? А? Бер жағынан лутать. Жарасалайық, давай, жарасалайық, давай. Опа-опа, жіктер жұнсқы жарылса кейті отыр. Ема! Натури рейд қом, но деген джиги. Жіктер осында рейд онау жатса жіктер. Давай, че лайктарыңызды аямай басыңыздар. Аямай, аямай. Яре бір орысың үйе қобыл деген. Салып беткен. Мен көпсішке қойдым, ауайла барма. Жарылсын бәрі. Так. Джиги, сіздерге давай демонстрация көрсетейін үйді. Мынандай үй ғой міне. Сера жоқ, прикинь. Мен, мынау деген. Натури бомж, мынау деген. Давайте алмай ақ қояқ, алмай ақ қояқ. Көшіп кеткен, походу бар ғой. Е, алып кетейікші, 600. Металдар, ағаштар керек болатын алар деген. Давайте алып алайық. Найс. Мықта МВК, мына жерде верстак. Үшінші верстак бар, мәссаған. Екінші верстак. Так, мына ящиктердің бәрін қарап шығайық. Клинк пустой. Мен аңғара карьер. Клинк пустой. Опа, карточкалар. 8. Қайсы? Аңғара, аңғара. Мәссаған.
Рер бар екен, прикинь. Има, жегем. Нандайдың ішіне кіріп көрдіңдер ма, жігіттер? Топлива осы қой сыртына қосуға болады ғой. Қосуға бола ма? Мен ондайды білмеймін, жеге. Мен ондайды білмеймін. Қосып көрейік менде топлива. Саған. Так. Қара. Жеге, мынау деген натуре үй ма дедім ғой, бірақ базар жоқ, үйсіз салынған, МВК-мен салынған үй екен да. Мынау бірақ лут аз екен, лут аз екен. Мына қара, кілең ящиктер пустой. Кілең ящиктер пустой. Мәссаған. Е, ничего, анандай үйден окоп жасағаннан кейін бұндай уже қызық сықтырмайды жігіттер бізді деген. Сол үшін жігіттер осындай біздің жасап жатқан рейтімізге осындай сіздердің көмегіңіз болсын. Смело лайк қос, смело лайктан басып жіберіңдер жігіттер. Давайте осы видеоға да, давайте осы видеоға біз 3000 лайктан асырып жүрдік қой. Давайте осы видеоға смело 3000 лайк жинап тастасақ, келесі видео шығатын болады жігіттер. Или баспай қаласыңдар ма? А? Или баса ма екен, а? Қалай ойлайсың? Басатын сияқты, менің ойымша бар ғой, басатын сияқты. Мен подписчиктерім деген смело ғой. Жігіттер, енді қарағандарыңыз үшін көп-көп-көп рахмет. Осы видеоға келіп отқандарыңыз үшін көп-көп рахмет. Енді Марленникіміз по полной стараться еттік, осындай рейд жасауға сіздерге. Қоштасайық енді, қоштасайық жігіттер. Сендермен бірге болған Варкемен, Марлен. Давайте жігіттер, қош болыңдар. Рахмет бәріңе.